Nahinkho sungin nasuhkeh nomnom sukeh jengin, in um le bel, songpi navohkeh nomnom chu vokeh jengin, ahin min natahsanna chu kehsah hih beh in. Ajeh chu in aset teng athah akisem thei jin, um le bel akeh teng athah akilam thei kit jin, songpi chu akeh teng adang khat akimu kit jin, ahin min natahsanna akeh teng ima ahung gindoh ji lou vangin, ahimati a dinga nakingailutna hon tan ji ahitai. Mihem khat chu alungthim anat teng, mitvet dingin kipah bangin aum ji nan, ahin masanga toh abang jou ji tapon ahi. Ihet jing diuva kadei chu mi khat in eihin ngailut, eihin lungset theina dinga thil ni bou ngaikhoh ahi. Hichu nakitahna le nalunggil ahi. Hiche teni hi kitahtah a nakituh them a ahile, nakingailutna hon lamlhung ding, min natahsanna chu nasuhmolpho kha a ahitah le, ama chu atahsa nakoma um jongle, nakoma kon gamlha ahitai. Leiset a ima jouse semphat theilou aumpon, athah banga kisem thei sohkei ahi. Ahin tahsanna kehsa le lungthim kehsa chu, itih hijongle masanga bang abang jou ji tapon.